Salasai karajo Buyuang ciek baru maambiak lumpuik. Saketek karajo Buyuang lainnyo kan. Deh, tak ado, tak pelik Buyuang ko. Mak Buyuang ma nyo ko, alun tibo lai. Ah, tu amak ah. Jam sagiko baru tibo mak Buyuang ko baru. Ko baliak maota lo tampek Tek Nun ko. Mak. Ha. Ado amak bao nasi, Mak? Ndak ado amak bao nang nasi tu. Biaso makan pulang tu ndak amak bao nang tu. Apo amak buek samba, Mak? Tu amak buek goreng jariang samo goreng maco. Amak ko buek samba jariang ka jariang, jariang maco, jariang ka maco, itu se taruih. Ko angok Buyuang samo kacamang Buyuang lah ariang deknyo. Jariang ka jariang jo lai tu. Ang ndak pandai basyukur ang mah. Lai makan juo ang tu. Urang ndak makan dek ang tu. Ko lai makan juo ang. Yo ndak tiok ari pulo dek urang jariang lah, Mak. Ko tiok ari jariang, apo salah amak tuka samo kantang sakali-sakali, tempe gai, tahu gai. Ko ndak jariang ajo taruih. Tu beko amak Buyuang ka jamban di WC beko tu amak berang tu. Ariang bana buang ka jamban ang. Aji tu lo nyo amak ka Buyuang beko tu. Tantu iyo, ang sudah ka jamban di WC tu ndak ang siram. Tu lapiak baunyo sado dek ang tu. Ko ndak angok Buyuang nyo ka jamban Buyuang ajo, nah lah ariang lai ko, Mak. Nyo kantuik-kantuik Buyuang lah baun jariang dek nyo dak, Mak. Oh, kalau ka kantuik tu di mama tetap akan busuaknyo den kecek kan. Ndak ado kantuik nan harum. Minyak wangi pun diminum dek urang tetap kantuik tu kan busuak dek ang nyo tu. Oh iyo, Mak. Kantuik tu baa tu dek busuak tu, Mak? Lah, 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 jan kantuik lo nan uruih lai. Ado nan ka uruih, mah nyo kantuik-kantuik nan uruih, heran den caliak dek ang. Amak ko Buyuang batanyo berang pulo. Tapi heran lo Buyuang dek nyo, Mak. Padahal nyo angin nyo kan, kok bisa busuak gitu ah. Ha, diulang ajo lai. Ah, kalau ndak ka makan jariang tu, pailah bali nasi tampek Silvi, pailah. Bali nasi dek waang ajo. Ah, iyolah, Buyuang bali nasi bungkuih jo tampek Ni Silvi ah. Lah, Buyuang pulang. Heran den caliak dek nyo. Nyo kantuik-kantuik nan ditanyo samo awak ni. Mangarati den dek ang tu. Deh, baa dek tabik kantuik Nun sudah makan ko. Karajo Nun ado jo lai tu. Mangaleh-ngaleh jo lai Nun siko sabanta dulu. Ko dibuang lalu beko, kok lalu lo beko nyo. Ha. Tu Tek Nun manga lalok sadang duduak model tu tu. Buyuang karajo lah nyo. Lari ah. Ha? Kurang aja wak, urang gaek pagaran juo. Dak bataratik bana wak nak diaja dek amak ah. Ih, takajuik den langsuang. Dek, dak taratik wak. Ha, tajungkang wak di situ. Kurang aja bana wak. Dak diaja di induak mungkin ka ko. Ih. Lai dak dikaja Buyuang ah. Tek Nun tu kalau seandai dikarajoan awaknyo berang tu. Nah, tibo dinyo mangarajoan awaknyo galak-galak. Ilang kantuak Inun langsuang dinyo.